Agartala ni Krishnanagar Supari Bagan ni Dosoroth Dev Sanskriti Bhavan o chasalo palaijakha Kokborok Sahitya Sabha ni takalai bisibai 53 years kamano rwgwi. A pandao nograi motom wngwi phaimanjakha bolong bedekni montri Animesh Debbarma, mung gwnang swikwrwng Nanda Kumar Debbarma no khobwi Sahitya Sabha ni kasko Bikash Rai Debbarma, General Secretary Ramesh Debbarma. A pandao kok narwkha bolong bedekni montri Animesh Debbarma. Bureau Report, Tripura News 8 Bharat. Sanai. Phiyaba 53 years ekta organization choli tongnani. Onek organization, political party se kwma khai. 53 years political organization khub kom hai. O 53 years o kwbangma political party phaikha, kwbo kwma khai. But I really salute je Kokborok Sahitya Sabha 53 years kwthang tongkho hai. And I hope mo hajar hajar bochor romwi kwthang tongnai. Ang khwnamani kok sangma so, tini oro KBSS ni advisory chairman borom gwnang Nanda Kumar Debbarma tongo. Borok naki agi college o phaiphuru Tiprasa bai Tiprasa se kok wanjwi bai kok ma sani. "আরে নগেন বাবু, আপনি কেমন আছেন?" Aroni theke je biplob khlaiwi tini Kokborokno tin tinta oro bijap karijakha. Omo kintu itihas. Mo political movement bai omo wngya. Ang tini KBSS ni 53rd annual convention omono sanai, Kokborok is not a political issue and Kokborok should not be political. Norok onek borok muchungna. Chwng dophani samung tangnairok, dophani kok sanairok, tangwi Roman script tabukbo chalu khlai maya. Tipra Motha tang maya, ang le abono srai srai khe sana muchungo. We do not have the number. Chini factorial number kwrwi. Ang tini khoroksa montri ni o kok ma sao. Camera boro chakjak. To democracy o political demand rok, political compulsion o se ma rwo. Tini chwng bai jara yar khajak borok rok, borokni kuno political compulsion kwrwi. Jodi ano khibwi bo sorkar chalok manya hwnphru, Kokborok ya, Kokborokni bupha, busu, yarwng, yaphang jotono ma rwkhamu. O factorial political position kwrwini bagwi chwng tini sai mano kok, kintu politically omono implement khlai. Norok nuknai se, Kokborokno hamjakma bagwino Roman script ni jokhon kok achaikha Bidhan Sabha o, normally montri rok abono bwsai sanani kok ya, but we defied all the norms, chwng bwsai sabne. Jokhon o kokno alochona wngo Bidhan Sabha o, every time chwng khwnao, angbo khwnao, je Kokborok Roman script bai abo wngwi manya, karon kendriyo sorkarni je bhashani kaisa constitution tongmani, aro naki foreign script borok allow khlaiya. This is what is the thumb rule of that constitution.